Sálem, balalar! Meniń atım Rozımbay. Men búgin sizlerge birden úshke shekemgi sanlardı úyretemen. Qáne, kettik, balalar! Balalar, bul bir sanı. Men bir balıqpan. Bul bir balıq. Sizlerge unadı ma? Bul bir sanı. Balalar, bul bir sanı. Balalar, bul eki sanı. Biz ekewmiz. Bul eki sanı. Balalar, bul eki sanı. Balalar, bul úsh sanı. Qarań, ekranda úsh sanı menen úsh balıq kórinip tur. Bul úsh sanı. Sanap kóreyik. Bir, eki, úsh. Durıs, bul úsh. Balalar, bul úsh sanı. Sabaǵımız qızıqlı boldı ma, balalar? Xosh, saw bolıń!